asa bulung isa dunuk binhay pangalaputina molo hahana suhut anggina parsaut na horas mah di tasaluk na manang di dia pihita maringanan songon nang somal isini koteta dio bason ima taringot tu parsaut do filosofi na ado atusan ni parsaut manang panabol na molo di perjaparan di panabolan tutu anong may guli-guli na nagabi jabar ni parsaut ditiki di ulan ujut manang pasok niya anak dohok buru say sumala do marsi padu sa tahi di do may tinali kuling-kuling say mangihu siwuk tinali siwuk tados may tuhuli-huli molo ang giduli hasuhuto tentu hahadulina panaboli suang-suang ninang sebeli na. Jadi contoh di tiki hati ya marhata heping manang marhata sinamut pinasaha ma pagkatayong tu ang giduli manang tu hahaduli sebeli na di tiki marhata sinamut tu perjabaran di nasida ima jabar panaboli sesuai nama masa di luar na alay taringok di perjabaran dadaga bibui panaboli dinalahu menalihi manang mebagi jabari suhut bodoh di hatani ruhut suang-suang ni nang di kata iyo contoh sederhana di tiki persaut manang di marhata sinamut tentu pasaut ma panaboli ima nasida di padopak dong sahuta padopak buhi do matani doton pajupang langsung namar todo jala dohonon nama pasautum pitu lili nami pawelu jugya nami tung ulini pinami ay gutamu mahajub nami tong mariti takas dohu butuh hami hamu pak ni gaja tu pak ni gora anak ni reja doh hamu jala na takas ma malo marroha tong amang buru baik kamu mamasna baik kamu ma korbona hude duhut geje satu las rohanami namar geleko kamu na adong maelus ni sien parburu naru todong naru mau lihati mereja nami tohore ka parmas do putena julu alai di masa ni pun manang di masa ni pabrota nungatung hebis bi molo pehuwa tahu kami ima si namu na hippel nalau si hatahun nami tu hamu isi mamasna isi mahudene alai totong ma namar niwot do hami dang na guluk di sinamut tamuna tung buhul hamu mareja nami nabui terbaik kami alai ingot doha ingot tamu mareja nami hacik do mandang gurhun na suede Roma parsaut dung alus ni parboru songoni di do ma maulati ma amang boru sinamuk na hipel mahape ima masna atong kapula gajang be hatan nami lihat kamu ma amang boru saras jude mangigil ma parboru di do ma rupani mang na
20 juta. Di patakok manang na di petoru panabol mamsi persaut dulu di ulan molo panabol di ulan keserumet wedu Roma persaut di petoru magebe 50 dungi Roma para anak hidup na pinabol ni tangyang dohami rejanami ro siat tano bona pasugiti atong merhiti setewi dede na mengurangi sangat mirejai na pinabol ni tangyang ima huata hukami dung dipelia akatu haanggi manang tu hule-hule nang tulang di persau tusuk bulun mau liate nungahu pasau tami bi ulau te asa tung takas paju pakamu songon iya tu matani dotum imana martotum alahamudo di hatani husip taringuk di jabar riu pasuhut hamu mana menjalo jabar upasuhuti sian boruta atau pertikin hupasa matu hamu hasuhutu bolun ima di hatana suang songon ima nang di uleun ada nagoko tutu dihatani pinggir penukunan parsau mana puna dung dihatani pinggir penukunan marhata edet sama tu penedayu suhinya pangnau pak somal lui alai dung sai suhinya pangnau pak tutu di penedayun aka jabar suhut manang jabar upasuhut tutu suhu bulum nau botosa ay su bulud nau botosa piga akan namar hamarangi piga aka upung namar hamarangi alai nama sa di tanu perserahan si patadang dapuk pi marsi husoran nang dapuk be isi hesuhutun nang dapuk be alai dihatani ruhu dunahu hatahun somaldo di tanu perserahan nunga gebe olodo mergasi leben na gebe persaut di dubeturwen seda contoh layak kena uli mei alai molo di hatani ruhuti iko songon nahudu sinak kalingan tu ada gebe bui hata persaut jabarra ima di panaboli dang gebe sahat tu upasuhutul talan na sumniru nang dia ka cabar sinamut dedege bisa cabar ni husip ni hesuhutum di boto reje ni dongetu songoni majo isini filosofi ni persaut nah hurang lubi manang nah hurang adol jimulu ibe merset tebi oras